Nion mamolo tudak dana. Dangkan ni bulu godang, pinangai taiton. Say sibur magodang maibana, mambuan goarna it, toka tu panahit nahit on. Habang ambaroba, di atas ni si buntuon, say na burju maibana maroha. Jala jol masitiruon. Dolok ni janji mauli, hatubuan ni si marhora-hora. Goar na uli magoarnai, dongana gabe jala mamora. Sahat-sahat ni solu, sahat ma dirondang ni bulan. Leleng ma ibana mangolu, mangusung goarnai, diiring-iring Tuhan. Nion mamolotu natorasna. Tubuh ma tambinsu, ditoru ni pinasa. Say Martino dohon dopedak danak natar didion, aka anak na bisuk, dohot aka boru, na uli basa. Horbo ni si buluan, majapal di balian. Say dapat ma dihamu, aka naniluluan, jala say tiur nang pakcarian. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu betean. Sahat ma hamu leleng mangolu. Jala sahat tu panggabean.